ça fait combien de fois je t'appelle, tu ne réponds jamais ? Je mangeais, je t'ai dit, non ? Mais même pas aujourd'hui seulement, je t'appelle souvent, tu viens pas. Tu recommences. Non, tu sais, toi, avec ton problème de temps là, je ne sais pas, je comprends rien du tout. Ça, quand même, j'ai pas assez de temps. Parce que tu sais, je suis une étudiante. Et puis, avec mon papa, eh ben, toi-même, tu le connais. Ok, ok, je comprends. Voilà. Aujourd'hui, tu as le temps, non ? Aujourd'hui ? D'accord. Non, je te demande si tu as le temps, tu préfères. Tu n'as qu'à me dire ce que tu veux, toi. Bah, si tu as le temps, on passe la nuit dans un seul hôtel. Quoi ? J'ai déjà réservé. Oh mon Dieu. Moi ? Bah, c'est un problème ? Bien sûr. Moi, j'ai ma maison. Je sais. Sabi, ko soɓe wonɗaa kaa ko apagayo? Accu min mi lanndo ma si ko soɓe wonɗaa maa si ko samakala. Est-ce que a ndaari la? Anda waawi la, écoute-moi, s'il te plaît. Anda waawi la wi'ude min tigiri yo mi yahu mi jokka ma e hôtel. Tu es malade ou quoi ? Mais quand même, tu es ma copine. Bah, j'ai le droit de te demander quand même. Et alors ? Si je suis ta copine, et alors ? S'il te plaît. Ko ko haaluɗaa ɗo, hara fillitaaki haalangol lan ɗum, fanniɗa finde fitta yeeso maa ngon. Ko ɗum nangu ma, tu as quel problème ? Est-ce que ça va ? Non, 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 non. Mais quand même, je peux te le demander. Non, non. T'as pas ce droit. D'accord. Y a pas de souci. T'es sérieux là ? Bouge, je dis. Tu es malade ou quoi ? Mais bouge. Ici, c'est chez mon papa, hein. Pas de problème. Eh, bon, chef. Ouais. Vous allez bien ? Vous partez où ? Où vous allez quitter ? Hey. Mo inni ma laamu wela o laamaaki. Ouais, ça c'est vrai. Aujourd'hui là. Hannde la welti. Moi aussi, je suis content. Je suis content aussi. Welti si a ɗaɓɓay conseiller, ɗaɓɓu moƴƴuɗo. Ko non woniri. Hannde mi seppay ka hoɗo ɗo, mi jinda, mi yaha ka mi faala, henndu ɓuuɓundu hara no wifa lan no mi faala. Eeyo! Min ko jooni mi ka caangoɗaa, say pay kono jaɓɓoo lan. Ee, pay koye fuɗɗike lan heɗude. Hey. Si a nanii leydi ndi sariya alaa, anndu laamu alaa ɗo. Na non kadi ka men ɗo, ɗum ko hari boni. Ɓay tun on addanii en ɓee sooriiɓe ɗo, ko hakkunden e Alla, piiji ɗin no hawnaade ga nani. Jooni ɗo a ne'ay baalil maa ngin janɗa, a hula. Jamaa on yoɓay duuti on, no duwiraa non kadi. Eyo. Si ko sarden no accirɗaa ɗon, en accitay hay sokkugol cuuɗi ɗin jooni. Cokotaako goy. Ɓay. Kono min mi sokay. Ɗoo, ko watten, ko wonaa en eto seeɗa e ɓee sooriiɓe. Ko en eto waɗen tout possible, le contact soit et le contact. Vous avez compris ? Non, ça c'est pas un problème. Voilà. Si o wii onon on, so onon nde kon ɗumaaɓe, kon chef, kon hoolaaɓe ka diiwal ɗo. Mi sikkaa feetuɗo no waawi naatde haa ka suudu mo, mema on ton goɗɗum. Ɗo. En tant que chef de village, moi, je te le promets que je vais gérer ça. Problème. Ah. Problème. Na yew ara fes ko sabbo naɓora. Y a pas de problème. Moi aussi, je l'ai quitté à la Thiangol là-bas, je venu pour partir à la diiwal. Min kenda. Min kenda. Na meere inni lan kenda dey. Na non kadi wonɗo o kadi waawi lan kenditude ɗum luttirani tun. E tokoran, tokoran Ceerno Taku. So hiino ɓen. Kala ɓe ɓowru, kono min mi ɓowra. Ɓaa min mi wujjata. Mi ɓowra. Jooni, moi, je pars à la, to honno? Ka caangol to. E ngola ɗuma to mi ndaara. Si mi lumbay ɗon, mi yaha ka diiwal. Parce que hankin, ndiyan ɗan tiiɗuno no moƴƴa dey. Non, mets-toi à l'aise. Ɓay ko mi fotti ɗum e ɗaa wo paɗal mun no yooli. No ɗum non tawaaka ka laamu ga. Ɗum non tawaaka mi anndi. Ko jamaa on laami ɗen fii paɗe on e colli on. Ɗum ɗon yo ɓe yehu to. Goonga. A faamude, ɗum ɗon tawaaka ga fes. Ok, pas de souci. Jooni, bonne journée à toi. Merci. Et bonne journée à vous aussi. Merci. Passez une excellente journée, ok ? Y a pas de problème. Je vous laisse. Laamu no weli. Moƴƴa hakkunden Alla. Laamu no weli moƴƴa non. Bon, je vous laisse, hein. Hakkunden Alla. Ko min nelaa ma ɗo. Parce que ɗa anndi problème baabe ma on kañum. Ko janngu, janngu, janngu tun kamɓe. Ko affaire de ma jannguɗo, oo ɗoo no waɗi sekeɗa na fii sa anndaa papa ma ka. Jooni non papa ma no neli lan e ma. A faami? Wo ko yaa selu goreejo ma, Maymuna. Jooni non ɓay min mi faalaaka yaa selu mo few, kono si papa ma no gaa, écoute, hara o araali gaa. Mi nataano nde yaa selu mo. Mais papa an kadi mi anndaa ko no ɓe wayi mi sela goreejo an on. A jaɓanay lan ko mon maa ko yewtude. Mi nataa yaa selu mo. Taa selu mo few, ko woni tun si papa ma no gaa, écoute taw aru gaa. Est-ce que a faami? Parce que jannguɗo e mo jannga, ko ɗum senndindiri ɗum. Kono papa ɗum ɗon ñan kadi no hersini, goreejo ma ara ka makko, ara ka ma inna mo an, ben ma inni taw ar ton, ɗum ɗon no hersini. Si mi anni mo ɗum o arta hannde kadi. E ani mi miiɗa problème baaben ma on. Min on non sa jaɓanii la waɗu ko mi innu ma, ko mi jeejete woni. Mi nataa yaa selu mo. Jannguɗo e mo jannga, si Alla waɗi hakkille ma e goɗɗo weldi. Hi, ko hakkille yaadata. Si ɗum yaadi, alaa ko senndindiri. Kono papa ma no mari problème. Jooni mi alaa on problème ɗon. Kono sa yewti goreejo ma on, o faamete. A faami? Mi jeejii ma. A nani? Ko ɗum ɗon tun min mi faala. Yaw ñaama. Hannde la ndefan ma ko welata ma yeyi ñaamoyaa taw. Min ɓernde am nden weltaaki. Ee, sa inni lan ɓernde ma nde weltaaki, min mi maa yeeya. Ɓay ko an tun mi jogiti. Sa inni lan hiɗa moni. Wonaa woni waɗde ko papa am. Yaw ñaamaa ko mi defan ma kon na. Julla baaba. Hey! Hey, toi là, tu fais quoi ici? Derrière ma maman, c'est joli. Hey, toi un petit comme ça, tu fais quoi ici? Tu es en train de voler, non? Ah. Voler? Ah. Ah, là, aujourd'hui, je vais t'emprisonner. Viens ici, sors. Hey. Attends, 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 attends. Attends, on va parler maintenant. Attends. Attends, voilà, attends. Viens ici, là. Viens, viens. Tu sais ce qu'on va faire? Je vais jamais t'attraper maintenant. Dis-moi, quel est ton nom? Pascal. Pascal. Comment s'appelle ton papa? Hein? Ton papa? Alexis. Alexis. Alexis Fendeno. Alexis Fendeno. Toi, tu es de ce village-là? Derrière là-bas. Derrière là-bas? Ah, ok. Pascal, hein? Tu m'as tué. Yo, c'est comme ça toi tu frappes, hein? Eh, tu as quel âge d'abord? 4 ans. 21 ans. Oh, Pascal. Ya, tu es un vieux. Mais ce qu'on va faire, faut aller, s'il te plaît. Ah. Faut aller, hein? Ah. Ah, Pascal. Faut aller, hein? Quand tu viens, si j'étais